Chief Minister Dr. Manik Saha today addressed a large party joining rally in Takarjala, welcoming new members into the ruling party's fold. The rally, held at the local market area, served as a platform for the Chief Minister to highlight the state government's achievements and motivate party workers. Lamsogo. Khabai khubai lamsogo. O jotono koinai chini chair khali wngya khe jotono achuknani bagwi tinini Mohila Morcha rokno chwng jotono pal khe yapha khorok lainai. দিদি, সাইড থেকে দিয়ে। দিদি, একটু সাইড থেকে দে। Joto chwng masa masa khe risano ri thanglainai chini Pradesh ni sadharan sompadok Doctor Bipin Debbarma no chwng risari lamsok lainai. In his address, Chief Minister Saha reportedly emphasized the government's continued commitment to developmental projects across the state. He is understood to have reiterated the administration's focus on good governance and the need for collective effort from all party members to ensure the benefits of government schemes reach the grassroots level. A key feature of the event was the official induction of several hundred members from opposition parties into the ruling party. Dr. Saha warmly welcomed the new entrants, assuring them of their importance in strengthening the party's base. কোটি টাকা এখন দেওয়া হয়েছে। সেখানেও যখন আমাদের মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী এসেছিলেন, আমিও ওনার সাথে ছিলাম, বললেন, "সব তো দেওয়া হয়েছে, কিন্তু সাস্টেনেবল, সেখানে যে ইউথরা আছেন তাদের জন্য কিছু করতে হবে।" তো তার জন্য আমরা তাদেরকে স্কিল ডেভেলপমেন্ট আমরা করিয়েছি। কিছুদিন আগে আমি ছৈলাংটা গিয়েছিলাম, সেখানেও এই স্কিল ডেভেলপমেন্টের বিভিন্ন যে টুলস, বিভিন্ন কাজে ওনাদেরকে ট্রেনিং দেওয়া হয়েছে। তো সেইভাবে আমাদের যে কেন্দ্রীয় সরকার, আমরা সেইভাবে কাজ করছি বন্ধুগণ। একের পর এক যদি আমরা কথা বলি, সেখানে শেষ করা যাবে না। অ্যাসপিরেশনাল ব্লক, আপনারা সবাই ধলাই ডিস্ট্রিক্টকে আমরা যদি ধরি, যে আগে ধলাই ডিস্ট্রিক্টে মানুষ ভয় পেত যে এখানে কিচ্ছু হবে না, আজকে অ্যাসপিরেশনাল ব্লক করলে 10% আমাদের বাজেট এক্সট্রা সেখানে দিচ্ছি। এবং আমরা সেখানে বিভিন্নভাবে আজকে ধলাই ডিস্ট্রিক্টে যখনই, আগে ধলাই মানেই সেখানে নানা রকম রোগ, রাস্তা নেই ইত্যাদি নানা রকম। আজকে ধলাই গেলে মনে হবে যেন আপনি অনেক সুন্দর একটা জায়গায় এসছেন। কিন্তু আমি আত্মতৃপ্তিতে ভুগলে চলবে না, আমাদের অনেক কাজ বাকি রয়েছে, আরও আমাদের করতে হবে। গড়িয়া পূজার ছুটি কতদিন ছিল আগে? একদিন ছিল। আমাদের সরকার আসার পর দুদিন আমরা ঘোষণা করেছি, যাতে করে তারা আরও বেশি করে এই উৎসবকে পালন করতে পারে। কিছুদিন আগে আমি সংক্রমা পূজা উপলক্ষে আমি গিয়েছি, সেখানে সবাই দাবি রেখেছিল যে সংক্রমার যে পুজো, সেই উপলক্ষে আপনি অন্ততপক্ষে একটা আমাদের ছুটি ঘোষণা করুন, রেস্ট্রিক্টেড হলিডে আপনি ঘোষণা করুন। সেইভাবে আমি আসলাম, ক্যাবিনেটের ডিসিশন নিয়ে সেই সংক্রমা পূজার রেস্ট্রিক্টেড হলিডে আমি ডিক্লেয়ার করেছি। আপনারা বড়মুড়া পাহাড়ের নাম এর আগে তো কেউ কোনোদিন চিন্তা করেনি, গন্ডাছড়ার নাম কেউ চিন্তা করেনি, 18 মুড়ার পাহাড়ের নাম চিন্তা করেনি। আজকে হাতাই কোতর আমরা নাম দিয়েছি, নাম গন্ডা তুইসা দিয়েছি, হাচুক বেরেম, এভাবে একের পর যথাক্রমে আমরা অনেকগুলো নাম দিয়েছি বন্ধুগণ। আমাদের বিভিন্ন জায়গায় আজকে হোস্টেল বলুন, আজকে বিভিন্ন কলেজে আমরা নতুন নতুন এসটিদের যারা আছেন তাদের জন্য আমরা হোস্টেল করেছি। ফটিকরায় যে কলেজ আছে, ডিগ্রি কলেজ, সেখানে একটা মহিলা কলেজে আমরা হোস্টেল করেছি। মহিলা কলেজ আমরা আগরতলায় করেছি, আম্বেদকর কলেজে যেটা ফটিকরায় আছে সেখানে করেছি, গন্ডা তুইসাতেও একটা, সেখানেও আমরা একটা করেছি। প্রায় 100টি মার্কেট একটা বিশেষ যে অর্থনৈতিক প্যাকেজ, তার মাধ্যমে জনজাতি এলাকায় প্রায় 100টি মার্কেট স্টল নির্মাণ করেছি। আপনারা সবাই জানেন আমাদের পলিসি যে যে কোনো জায়গায় স্টল হলে গভর্নমেন্টের সেখানে 50% মহিলাদের জন্য সংরক্ষিত। আমরা আরও বেশি, আমরা চাই যে আরও কিছু করার। এর আগে আপনারা এর মধ্যে আমার পূর্ববর্তী বক্তা অনেক কিছু বলেছেন, এবং আমরা যেসব স্কিমগুলো ন্যাশনাল লেভেলের যে স্কিম আমাদের দেওয়া হয়, সেই স্কিমগুলো আমরা বাস্তবায়িত করার জন্য আমাদের কেন্দ্রের থেকে কিন্তু আমরা পুরস্কৃত হয়েছি বন্ধুগণ। আপনারা সবাই জানেন যে এর মধ্যে 1051 যে পরিবার আছে, সেখানে সৌরশক্তির মাধ্যমে সেখানে বিদ্যুৎ যাতে তৈরি করা যায়, সেই ব্যবস্থা আমরা করেছি। 205 কিলোমিটার 67 সড়ক আমরা অলরেডি জনজাতি অধ্যুষিত এলাকায় সেখানে নির্মাণ কাজ চলছে। আমাদের রাবার চাষ এলাকায় 30,000 হেক্টর থেকে বাড়িয়ে সেখানে 69,000 হেক্টর আমরা করেছি। আমরা শুধু তাই নয়, এবারের যে বাজেটে আমরা 100 শয্যা বিশিষ্ট তিনটি এসটি হোস্টেল নির্মাণ করার চিন্তা ভাবনা আছে, 50 শয্যা বিশিষ্ট সাতটি নতুন এসটি হোস্টেল স্থাপন করবে। আমরা জনজাতির যারা ছেলে মেয়েরা আছেন, তারা যাতে সিভিল সার্ভিস থেকে আরম্ভ করে বড় বড় পরীক্ষায় ভালো রেজাল্ট করতে পারে, 100 স্কিম আমরা একটা চালু করেছি, এবারের বাজেটে সেটা রাখা হয়েছে। সেভাবে স্মোক হাউস, 50টি স্মোক হাউস, 25টি রাবার প্রক্রিয়াকরণ কেন্দ্র আমরা সেগুলোর স্থাপন করছি। বন্ধুগণ, আমি আজকে এখানে যারা ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে যোগদান করতে এসছেন, আমি আবার সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং আজকে আমি অত্যন্ত আনন্দিত যে এইরকম টাকারজলা মণ্ডলে জন্ম জয়নগর এডিসি কেন্দ্রের যে মঙ্গলবাজার গ্রাউন্ডে আপনারা এত সুন্দরভাবে এখানে এত বাধা সত্ত্বেও আপনারা যে এখানে এসছেন, এবং আপনারা নির্ভয়ে থাকুন, কোনো চিন্তা নেই, ভয় পাবেন না। এবং আপনারা ভারতীয় জনতা পার্টিতে একবার যখন যোগদান করেছেন, আপনারা দেখবেন আমাদের রাজ্য যেমন উন্নয়ন হবে, এডিসি এলাকা উন্নয়ন হবে, জনজাতি অধ্যুষিত এলাকা সব জায়গায় আমরা উন্নয়ন করব। আমি সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন, শুভেচ্ছা জানিয়ে Tini bishesh khai TTAADC je Janmejoy Nagar Pekuarjola je kendro, o kendro ni bisingo muloto abo Takarjola mondol ni bisingo khopjago. Haiphano jehetu ADC kendro, ADC kendro to dui tinta Bidhan Sabha touch khlaio kisa kisa khai. Aboni bisingo prai 42 poribar ni 135 voter tini Bharatiya Janata Party o Tipra Motha tei CPM yakarwi nai borok Modi Manik Saha jini je development no harwi BJP jebhabe sorkar, BJP sorkar jebhabe kam khlai tongo, o samung no nugwi borok tini BJP ni banner o phai rok paikha. Chwng aro borok bai kok salai phuru, je borok kok samani CPM 25ta bosor bo borok kuno maliya. Tabuk Tipra Motha bo ADC o sorkar tongphano borok kuno kisu rijakliya. Zonal ni hoite kuno kisu manliya. Borok bo eto din dhora thansa no hamjagwi samung khlai tongmani. Tini borok kwbangma kuno kisu maya ni bagwi BJP no ekmatro sombhob borok BJP ni madhyome borok BJP khlaiya twi phano se BJP borok no nok khuk riwi nai kwbangma block ni scheme rok mamani pore borok tini khai BJP no hamjagwi BJP ni banner phai rok paikha. Norok nukha na chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini upostiti o oro dui dui tinta mondol borok joto pal khainai je tini ni kaisa jogdan sobha no banchal khainani bagwi, bongo khainani bagwi bibhinno o elakani jara themrang rok jebhabe chini party rokni kormi rokno gari akukwi gari bwthak bwthak rwui nai, bo jaga thanai, bazaro re thangnai, na BJP ni sobha o thangnai hinwi kari kari je sadharon borok jara o misil o phaiya ba o sobha o phaiya borokno sudu se lama kasui borok butok satok khlainani naikha. Jodio pore chwng khnakha police rok thangwi borokno romnani chesta khaikha ba riphrigwi na kunui borok khari thangbaikha. Tarpore bo BJP sorkar no bui togwi nai jodi kebo hai khe bwthak rinani bagwi ba mwthak rinani bagwi uansuk kaham khe borok bulo tongo. 2026 ni pore ADC o sorkar achukmani pore chwng jotono eklogi tongwi samung ma khlainai. Chini borokno chwng bahai khe naikolnani BJP wngthu ba twma jekunu dol wngthu jotoni no kaisa lokho tongo je samung tangnani bagwi Tiprasarokni bagwi. To aboni bagwi hai khe bulaiya toklaiya kwrwi bada rilaiya kwrwi jar jar je dol hamjakmani khlaithu. Norokni sobha o chwng kebono thangwi bada bo riya, kebono thangwi chwng bui toknani bagwi bo kok saya. To aboni bagwi ang norokno media ni madhyome koboknai, bui togwi jodi kebo hai khe gundagiri khainai, je nijini gundagiri prokashe tubunai khai tubudi, rajyo sorkar ebong police kaham khai sai mano, amtwi gundagiri no bahai khe komi rina nang. Norok nukha na jara BJP ni party office swbainai rok, BJP ni kormi rokno thangwi bunai tongnai rokni tini bo obostha o Bishalgarh central jail o tongo. To abai khe jodi norok thana muchung kha khe, you can go now, chini kuno bada kwrwi, norok thangwi jail ni dail bwtwi aram se chai tongwi mano, norok bagwi sorkar a jaga o jail ni mai bwtwi ready khaijak tongo. To aboni bagwi gundagiri bai borokno naragwi maya. Borokno naragna hinkhe samung bai, nijini hamjakmung bai, jati dophani bagwi samung khlai di, borok automatic hamjagwi norokno norok logi tongnai. Kintu bui togwi nai hai khainai norok nukha na onekta police rok riphirgwi akonwi kwbangma TSR rok sadharon jogdan sobha rogo phaina hai khai borok, borokni yakung tolani ha kwmajagwi tongo, abono kirijagwi borok BJP ni jagai jagai borok hai khai banchal khainai. Abo ek chaya, abo hai jinis rok Tiprasa bai Tiprasa bulai kha khai Tiprasa bai Tiprasa thwilainai, Tiprasa Tiprasa bulainai. To aborok chaya kwrwi samung tangwi jar jar dolni BJP, BJP ni mote samung tangnai, norok Tipra Motha, Tipra Motha mote tangdi. To aboni bagwi ma khe jodi bar bar boron bor khai khai chini BJP bo chup tongglak se. Tini ni omo hai patimungo je kasulaimani, je abo hai je wngwi tongmani bo keboni sago dukhu mankha, abo hai kunu koktwma da tong? Sago dukhu manma to khanaya, ba chini kormi rokno borok chesta khaikha bunani bagwi nai, borok borabor bada rok rwui nai bahai khe o sobano nosto khai manai, borok atki khai jagai jagai gari driver rokno sudu se borok jara gari bara oro reserve rinai, borokno sudu saka norok sarigo jodi BJP ni program o gari reserve rikha hwnkhe norok gari no sok korai rinai, norok gari no swbai rinai, sababik jara gari driver borok to borok gari driver bara rikha se borok bara chanani. To o jaga o ahai khe borokno sikiri sokoro khaikha hwnkhe obviously gari driver rok to kirijaknai, karon borok gari chalogwi chanai borok rok. Je borok phano hajira rikha kaisa borok hajira bai twlangwi chanani. Kintu o jaga o ahai khainai sikiri sokoro khainai abo gari driver rokno humki dumki rinai maximum gari borok cancel khaikha. Jar poreo jara sot sahos khainai reserve rikha borok phaikha. Kintu sir, norok to triple engine ni tabuk je sorkar chali tonglaimani. Je o jaga o le tam kunu keseng kereng tongma bagwi da aswk tini ba je Tipra Motha ni borok omo khe norokno bada khaikha. Chwng kunu dino saya ko tabuk triple engine hinwi saya ko. Chwng tabuk double engine hinwi choli. Karon chwng ADC o sorkar kwrwi, chini rajyo sorkar tongo, kendro sorkar tongo. Chwng ADC o bo jaga sorkar tongba. Borok chwng bai sorkar o phaikha, borok duita montri mankha. Chwng to tabuk bo ADC o chini kunu jonprotinidhi na khoroksa phano EM wngkha, na zonal chairman wngkha, na sub zonal chairman wngkha, kunu jaga bo to chini borok tabuk bo sub zonal chairman na zonal chairman na EM rok wngkha, kunu jaga wngya kho. To abo kunu babe abo chwng triple engine hinwi naharwi maya. Norok nukha na chini jara MDC tongnai rok, oro council bhavan o jokhon session choli phuru borok birodhi dol ni opposition party ni daityo no borok palon khai. Borok ruling treasury bench ni borok palon khaiya. Sir, tini o joining program o bwswk family, bwswk voter joining khaikha? Prai 42 poribar ni 135 voter tini Bharatiya Janata Party o, bishes khai Tipra Motha ni tei CPM ni kisu daityo age, CPM ni kuno daityo borok palon khaijarok, amo hai borok phai tini joining khaikha. Sir, norok ni joining program o sob somoi ni press meet khaijago tei waisa o joining rok fake mang hwnwi, tini ni khe soi kwbwi kwbwi de bo hai tongo. Abo jara khlainai borok, borok niji to fake, borok si fake borok. To abo press meet bo fake khlai borok khlaio, karon borok sai mano borokno romwi nana thakai to rajnoitik ekta policy swnamwi borok press meet khlaio. Abo wngkha ekta party ni counter. Norok tabuk suk jora borok jagai jagai BJP ni joining hinwi sao. BJP kaisa jaga phano press meet khlaikha. Abo fake joining, BJP ni borok thangya hinwi chini BJP ni kunu mondol rok norok kun jaga khe khwnakha? Khwnaya. Karon chwng aborokno twi aswk matha kamiya. Chini matha kaminai, chwng bahai khe sorkar swnamnai, bahai khe chini borok bagwi samung thanai. Je chini dolni samung hamjago, je Modi jino hamjago, je Manik Saha jino hamjago, borokno BJP o tongnai. Jara tini dol yakarwi thangnai ba kubuni jaga thangnai, borok BJP no hamjakya wngwi mano. To abo hai khe chwng kunino fake joining, fake jogdan rok hinwi chwng tabuk press meet rok khlaiya kho. To jara press meet khlainai, borok tamo bagwi press meet ma khlai hinkhai, karon borok saimano borok logi borok kwrwi kha, to borokno kaisa na kaisa to biswas to marinai ble. To hai khe nai batpar dalal sai kaisa press meet khlainai borok counter. Aboni bagwi ang kuno comment rina thangya. The event was attended by various senior party leaders and functionaries from the region, including State BJP General Secretary Bipin Debbarma. The rally is seen as a strategic move by the party to consolidate its position in the region ahead of the upcoming political engagement. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Reported by Ashok from Takarjala, Chini Khorang.